VHP versiooni eluiga on tüüpiliselt 3 aastat ning on mõistlik neid iga aasta värskendada, sest et siis on rakenduses parandamist vajavaid kohti võimalikult vähe. Mida aga teha, kui kasutusele on jäänud vanem versioon? Meie serveritest leiab rakendusi, mille all jookseb siia maani veel PHP versioon 4.4. Aastaid on olnud võimalus lihtsalt näha, kus kohas on kasutusel vanem versioon ning minna üle uuema peale. Paraku võib sellega seoses veebirakendus katki minna. Lisasime siia ühe nupu. See avab eraldi saki, kus on võimalik kontrollida, et veeb töötab vana versiooniga, hetkel siis 4.4.9, ja seejärel lülitada sisse küpsis, lehekülg värskendati ja nüüd on kasutusel juba uus PHP versioon. Niimoodi on võimalik käia läbi kõik alamlehed ja samuti kontrollida halduspaneeli toimimist. Kui kõik toimib kenasti, võib minna tagasi iseteenindusse ning salvestada uue versiooni.